No, nguReady lo. uReady usuka phaa ku-Everready Power Plus. Ekugqibeleni ayithethi into yoba ngaba umntu oya ecaweni ngumntu omsulwa. Icawe kuya abantu abarongo besithi bayophucula intliziyo. Then ndiyamthanda lo mntu. Yintetho inye. Ndiyathanda ukufunda incwadi. Sutshata nomntu ngoba emhle okanye esebenza okanye unabantwana naye. It's like uyabhatala ngoku uyahlawula uyi-guilty conscious now unesazela. It's like uzijajile klari ngathi wenze rongo. Akho nix uyaziyo useyinja nje. Ngoba kwachithakala igazi ukuba ngaba kubekho ii-opportunities so. Okay, qalile record. Hey yo, what up everybody? It is your boy Public Meta Paren. Welcome to another episode. So now we're doing things a little bit different. Sifuna abantu abayazi indlela yangaphambili. Yeah, try indlela ibuzwa kwaphambili. So now we are asking abantu abangaphambili. So nina niqale youth apha abantu abafresh, but now sine experience ne-wisdom apha kuni. So namhlanje uqhuma nje ngamaqhalo straight. Maqhalo nezakhe. Yeah. So before you introduce the guest, now I'm gonna let the co-host introduce yabo. Yo, what's cracking like in YouTube? I go by the name J Power. Ladies can call me the Dark Game as a chocolate chef. You feel me? There, homie. But I'm trying to slung panzi. She's tall, so well. I 24/7. Sorry to the public. Yeah. Makaladi, Jamaicans, Ghanaians, wherever you are. Sorry for today. Yeah. But yeah, for my lamb, was introduced. I can work. So I think so. All right. Yeah, no, nguReady lo. uReady usuka phaa ku-Everready Power Plus. Ifana no-Jack of all trades phaa ekhuleni. Elaa gama umntu alichola phaa. Xa njikela ngapha uzavatsho kuthiwa nantsi into ethile fumaniseka umntu uhlala eReady kathiwa nguReady lo wakhula ngutla Ready. So uReady ke ndiyavuya ukwamkelwa nina apha enkqubeni mashita. Yeah. Wamkelekile apha ekhayeni ka-Secret Recipe Podcast, man. Number one. Yeah. So sizawujona nje straight kuzo. Asifuni busy. So ngoku besithetha before siqale yonke le besincokola ngewezi cawe. So umbuzo wami mandishone nje emxholweni. Thina abantu becawe bejaja kangaka kodwa iBhayibhile ithetha ukuba singajajani ngolo hlobo. Thina abantu becawe bejajana kangaka. Can I rephrase the question now? Why abantu becawe too judgmental? Kodwa fanele cawe abantu bayi safe space yakho where you feel like you are yourself, where you feel like you are protected by the Holy Spirit, but awungene ecaweni abantu bayakujaja. Into nenza lona. No, in fact, it's not that abantu becawe ba-judgmental. Umntu uzijaja ngokunokwakhe. In other words, icawe xa uthetha ngecawe uthetha ngomthetho. Okay. So xa ungengumuntu ongenamthetho, obviously you will feel uncomfortable nokuthi ujajiwe. Yeah. But ke ekugqibeleni ayithethi into yoba ngaba umntu oya ecaweni ngumntu omsulwa. Icawe kuya abantu abarongo besithi bayophucula intliziyo. Qha i-judgment ke ngoku kuba ububuza nge-judgment iqala phaa. I-life it's about competition. Nesina yazi uba ngaba nayo yoniwe. So ihamba phaa. So xa ufika phaa ufike nanku ndim esenzile ngathi iphuma ecaleni uzazibona ungcono ufuna uzenza ngcono not knowing that wona more. You understand? So yindawo yabantu ababekade besona wonke umuntu osecaweni ungumoni. Nto nje siphelele phaa ngoba sonke siyofumana unyango kwiindawo ezifana necawe. Nawe ke ngoku senidibene ninjalo kwakule ndawo yabantu abangcwele niyakuyo uzawufika naphaa kufuneke uprove wena eyakho indima yokuba ngaba wena ungcwele kangakanani. Akufunwa ngcwele ecaweni kufunwa nje ilungisa. So xa uzawuya phaa
kwiincwadi zooMateyu kanje uzawuva kusithiwa lonke ilungisa, kuninzi okubi okwehlela ilungisa. Kuko konke ke uThixo uye alihlangule ilungisa, so hlala usenza right. Yilaa nto ke funeka ecaweni phezu kwalaa mthetho uphaa, wena funeka uzame uba ngcono kubo bonke ngokubamba umthetho. Competition, it's about competition. Ebomini. So everything nje ebomini competition. Ihamba ngemali, izindlu, nemigidi ngoku kwixesha esiphila kulo ngoku. Ngoku abazali abamoshi bantwana xa benza loo nto. Nombuzo bhuti wam, andithi kukho le nto yamasiko abathi abantu becawa amasiko abahoyanga. Masithi wena isiko lakaXhosa walenza, so yintoni uba le nto uba umntana wakho xa ifuna ukwenza isiko lakaXhosa but wena masithi sowamkele uYehova, uthi no apha kwam akho mzokolo kwisiXhosa, zonke so apha endlini kusukela ngokolo kwisicawe. Uthini ngaloo nto yenziwa ngabadala bakhoyo uba umntana wakho akazuhamba le ndlela wena uyihambileyo, uzohamba ngale ndlela efunwa nguye, ube yena efuna uhamba ngale ndlela ayifunayo? No, isiko mandithethe ngeBhayibhile. Qala iBhayibhile icacile, it's clear. Qha yi-misinterpretation. Abantu xa befuna izinto zisute bona baba ne-shortcut. Because going back there, even kwakuloo Bhayibhile leyo kwaUyesu, uyazi uba wajanga. Yazi le. So abantu bayazimisinterpreta izinto ukuba mazisute bona. Hayi wonke umuntu ufuneke ajange isebhere, uyayiqonda? Eyokuba zivela phi ezo nto andina-experience ke kuloo nto, andikwazi uyitsho because vele ke isiXhosa sisiXhosa sicacile. Asitoliko. Ya, kwaye apho ndihamba khona ke kusapotwa le nto kuyiyo kufanele yenzekile. Mina nawe ufuna siphasele iyi-1. Siphasele iyi-1. Yeah. So injalo. But ke coming to le nto uthi elifini abazali benza 1 2 3 aboni bantwana nje, ndiyivile iquestion yakho, ndiyibambile iquestion yakho ibisitsho. Uhlobo esikhulisa ngala bantwana okokuqala, ndiyayithanda into yoba ngabe inkqubo yenu niyiqale niyifake into enecawa, yabo. Xa besistata apha siqale phaa, and it's good to see abantu abatsha, youngsters njengani, zi-curious ngezinto ezenzekayo ngento enenkonzo. Kube uyabona ngoku amabandla amaninji a-empty, abantwana basekho. Idiphenda ukuthi abazali babakhulise njani abantwana, because uzawukhumbula into yokuqala as a parent i-startup phaa, umntana xa esakhula emncinci uqale ngokuthi ke ngoku uzomjaja. Xa sibe uzamngxolisa noba umntana akenzanga nto uyangxoliswa, senze right uyangxoliswa. So umntwana efele bali ethane lingacacanga. Then omnye umzali ke ngoku ngulo mzali uzawuthi atyhalele abantwana ecaweni, afike phaa abe ngumntu right, umntu perfect, but xa ebuya endlini abe yingonyama. Then loo nto iafekte ke ngoku umntana aphele engaqondi ukuba ngaba kwenzeka ntoni kanye kanye. So laa nto iende apha ke ngoku isenza umntana ukuthi xa umntana semdala ufumaniseke uzirizevile because uzama uprove ipoint, abazali bakhe bamfawunda as umntu oweak. Now lo mntu akasafuna usocialize nabanye, uhleli nje uyedwa, yonke loo nto. So now omnye ubona ukuthi suka, what is the use, ndiye ecaweni kusenzeka 1 2 3, uyabo. So ezi questions siye zivele kwiinto eziso, akho expert, akho mntu nothi ukuthi bekufanele bazihamba njani izinto, you understand. But ke icawa yeyona platform egayidayo ukuthi umntu ufanele uba uphila njani, uyabo. Because ngeleke faith uyafana nongaphiliyo, kuyafuneka ube nenkolo elandelelelwa yile uyifunde phaa ekhayeni, uyayiqonda. Yeah. So okona bendisiya kuko kuyi-1 ke ngoku ne, njengoba uthetha ngento yomntwana, ukunika umntana imali nentoni ayisoze imfundise into nge-life, uyayiqonda. Ngoba ubomi kunzulu. Ya, Ngapha kwemali.
Ya njengoba benze njilo kwa uthando olo uthi ulufundisa umntana funeka ulu-understand, because uthando lufana ne-answer kwi-life, because life is just like a question mark, then answer luthando. Because le nto iluthando kulapho uzifumana khona zirharha ziswiti zimuncu zitheni, and if uyasurviva phaa kulapho khona uzasurviva khona ebomini, uzayibona i-direction. Yeah. Itye yonke. So ndinobuza unakuthi uba sikhona isidingo secawa, yintoni ezokubhenefitha uba mawuhambe icawe? Because bendingekho kaloku. Okay. Okay. Let's say bekungeke ucawe at all, inoba ngesiphila ubomi obunjani? Yeah. Ndithe icawe ayikho nto ingcono ngayo. Umzekelo ndike ndabona phaa kwaba bantu basebenza phaa ngezaa nto ziblue ama-poise, kunabantu abaguda apha ecaweni. Yeah. Why kungaske kuzoqashwa phaa kuvele kuzothathwa aba bantu? Because naba abantu abaguda bane-direction balapha, kungathathwa ne-civic vele kuzokhawunta 10 from the church kuthiwe 110 good guys. Yeah. No, ayizokwazeka lona, meaning that in fact bebenoyenza, but they know ukuthi not everyone that is in the church ngumntu right. Most of the time you will find the churches filled up ngabantu abaye bafind out ukuthi really I need i-heal, ndiyanida unyango. You understand? Abantu abarongo, you'll never see someone going to the hospital abebengaguli. Somehow umntu oyesecaweni ngumntu ebekonakele. So they will be making a terrible mistake by going to churches and pick up abantu abazabatshintsha. You understand? So now, same applies now to into yapha. Umzekelo, imagine nako wonke umuntu ophaa ngumntu ongcwele abezawudilishana nee-criminals. Uzawudilishana njani nee-criminals ungekho streetwise, ungazazi into eziphaa? Meaning that funeka uhambe iprocess yabo utshintshwe kule criminal mind unayo, ubuye uzokwenza umntu orayithi ozawudilishana ne-crime, uguqulelwe ukuba ube ngomnye umntu. So ecaweni kuyiwa uyoguqulwa le nto uyiyo, uyayiqonda? Kwaye kuyiwa uyogcina le sowuyifundisiwe, because yonke le nto ihamba nantoni? Nemvelaphi yakho. Ukuze wazi apho uya khona funeka wazi ukuthi apho usuka khona, because one thing ezakudiscourage if bangabe ukunorisha icawe ube ukhulele phaa, kuthi ka ubheda ucinge ukuba abazali zange banikhulisa so. Yeah. Yeah. Okay. Umuntu omdala uthi bekunoba njani apha empilweni ngaphandle kwecawe, ne? Cela uzisa le argument kuwe mntu omdala. We did have a life without icawe before. Siyayazi sonke uba icawe introduced kuthi through evangelists, missionaries, way back then. That's the word, colonizers. The colonizers is introduce le icawe kuthi, yafumana. Before that, besinendlela yophila. I-rape, it wasn't a thing. Ewe nangona bekuthethwa ngezinto ezilamagama amakhulu e-English nowadays, bethi beku misogynistic, ibi-patriarchy system, abafazi abantu abangomama bebecinezeleka, ne? But ke at the end of the day we had a way of living, and laa ndlela besiphila ngayo bekungekho poverty. Bungasoze ufumane i-poverty. I-crime rates bekungekho nto bekuthiwa i-crime rate at all, because bekunabantu that were pinpointed for balandelisa umthetho, baqinisa umthetho. So abafana bathile bebesazi ba ixesha elithile ngoku liyaphela ixesha lobufana, ndiba indoda, ndiyomisa ikhaya likatata, ndiyomisa ikhaya lasendlini. Ngoku into esiyenzayo since kukho izinto zecawe, post colonization, we have amadoda ngoku amithisa abantwana,
umshiye. But before that, we didn't have that. Ubusazi ba umoshe umntana walomzi uzayimela. So my question is, imoshe kangakanani into yoba since back then bengekho cawe, now there's church, why i-church ingalungisi londo? Why doesn't church address that? Because we do go to church. Abazali bayasisa ecaweni, mna ndikhule ndingumntana ecawe, and sibaninzi umuntu omdala. But mna mandiqale ndiphendule kuloo nto yabo. Back in the day bengekho icawe nayo yonke laa nto, but there was ilantuka, the word of God. You understand? There was the word of God, and it was spread ngendlela elungileyo yabo. And then kwafika ke i-colonizers, and then bayispreada ngolu hlobo abayispreada ngalo yabo. And then kwaza i-hatred, kwaza i-greed, kwaza i-jealousy. Understand? So wonke umuntu, when it comes to icawe, it came with into yonikela. Back in the days, I don't think uba ibikhona into yoba kucelwe umnikelo nayo yonke laa nto yabo. Bengekho into edibene nemali. Imali nje ibikhona kuba ibifuna nje uphuhlisa nje ikhaya yabo, ibikhona kuloo nto. So that's how I answer the question yakho mna. Umuntu omdala ndizatshona kuye. Okay. No. Uyabona apha sithetha ngezinto ezimbini ngexesha elinye. Barcelona. Yeah. Spain. Spain. Yeah. No, xa uthetha ngecawe awukwazi uthi zazingekho icawa ngelaa xesha lakudala, unless if ufuna uthi uargywisha nge-religion ethile specifically. Okay. Kodwa ke icawe kudala yakhona. Umzekelo uzawuva abantu abadala bethetha ngoqamata, kwaye kunecawe kunenkolo. Inkolo kudala yakhona, kwa abantu bangaphambili babesazi ukuthi someone usibeke apha. Uyayiqonda, singambiza ngamagama, but yona ihleli phaa. Wonke umuntu ebesazi uba ngaba ukhona umuntu osise apha, ngulo simkhonzayo. Umzekelo, if bangaba sasithunjwe ngamaChina apha, sasizawuba kwi-Buddhism sonke. Yayizawuba ngoBuddha. But ke loo nto ithandazelayo ibizahamba yenzeke ngoba ukholelwe kule nto uyenzayo. Regardless of eyiphi language uBuddha ayivayo, kodwa wena it's about i-belief nenkolo apha kuwe. Yilaa nto bendike ndathi xa benithetha, kubalulekile ukukholelwa. Xa unenkolo ufumana i-direction. Utsho kwavakala mntu omdala. Now my follow-up question is that ufila kanjani ke ngoku when most of i-religions ezikhoyo plus ne-science ziyidemonizer i-African spirituality ne-African culture? Ufila njani ngaloo nto? Because kuthethwa ngezinyanya, kuthiwa izinyanya ngamadimoni, ayikho loo nto. Kwa into zobungoma zikholele kwi-Western culture. Ufila njani ngaloo nto mntu omdala? Bendifuna uyibuza kanye loo nto. Yeah, eyona nto ibalulekileyo nefunekayo okanye noyimenshini okanye ndiyi-highlight ukuthi idemokhrasi iyasithela chatha kulwazi, lavuleleka ulwazi kuthi. So now ezi zinto zifikelela kubantu aba-well informed. Andizothi i-discretion yakhe izawusebenza, but one thing enza yitsho kuyi-one, as ba omnye besetshilo ukuthi now things are happening because of everyone is making money out of it. So wena, it's up to you. Yeah.
it's up to you ukuthi uyithatha njani. Your discretion matters the most, because okona kubalulekileyo ndike ndathi kuwe, everyone is misinterpreting these things to suit themselves. You understand? So at least ngokuba izisa kwi-society, kwi-generation civilized more. You understand? And soon you'll be producing imoto ezibhabha sky. Maybe soon you'll be finding out ukuthi all along when you'll be repeating the one kune seed yakho uyava uphinde uvuke ufe uphinde uvuke, because now it's difficult. You don't know yintoni AI, yintoni reality, yintoni fake. You understand? Because izinto sezisenziwa ngoku uzawugqithana nomuntu ucinga ugqitha umuntu kanti ugqithe kwezinto ze-AI. So siyazirevile izinto ngezinto ixesha lihamba. You understand? Nezikolo ngoku abantu bapasa ngee-masters nento kodwa umuntu akazifokola. Yonke laa nto uyithi nje quququ apha. You understand? Kanti ngelaa xesha thina i-textbook yayihlela apha entloko. You understand? Kodwa ke okubalulekileyo kukuthi wonke ubani atshate nale ndlela wakhuliswa ngayo. Usuyilibala imvelaphi yakho. You understand? But ke xa bendithetha ngomtshato andithethi ngomtshato lo. Kodwa nakuwo ke nisakhula boys. Akutshadwa nje pha. Ungatshati umuntu ngobemhle. Okanye umtshate kubo nomntana naye. Umbuzo mna but ba like sizovala ngoku question yovala, like lintoni fanele usijonge emntwini umuntu ongumama ozibona lo ba angenza umfazi oright for wena? Zintoni fanele uziqaphele umuntu othandana naye bakhe lo angangumfazi oright for mna okanye ngeke ngikwazi umtshata? Umuntu ongazukujikela exesha xa selahamba xa sekunzima. No, ingxaki yethu okokuqala sifuna uba ready. Instead of uba ngabe ube ready, qala wena uzijonge ukuthi uyiyo laa material okanye uyilaa quality ukuba ngabe ube nomfazi na. Uyayiqonda? Then secondly, xa usewukhetha ke ngoku ne ihamba phi le nto? Imandi le nto isithethe nisebancinci so that xa nikhula niyibone. Masithi nanku ke lo sisi unempumlo elizipho, itsolo le mpumlo. Mthandi lo mntu lo, mfuna akufake. Xa nisandawutshata nijike lapha, nako enye enemy yase-next door ibisithi khwije lo omnye nge-acid aphephe lo iyotsho kulo mntana unempumlo elizipho. Butyo imbetha beyi-amupha, into engenashape, inqindi nje. Na utshatile nalo mntu uthe uzawujongana naye apha qho ekuseni funeka umane usosula inyembezi, kunenyembezi eyi-1 ebalekayo. Ubuhlungu sisi wabantu utshile akanashape. Uthi laa mtshato sezawulasta for life kube kungena buhle? No. Masithi ke ngoku wena ubona usesiteri uyasebenza nawe uyasebenza. Hey, life izawuba fast, ujonge ithuba naye ujonge ithuba. Kuyahanjwa nako wena udanjwa ke ngoku emsebenzini uphelelwe sisibhani or usisi uphelelwa ngumsebenzi. Uyi-1 ngoku i-breadwinner endlini. Njembe iyi-1 ke ngoku i-breadwinner, do you think ke ngoku akuzubana ngxaki ngoba omnye nomnye mos benidibanisa? Uzawukwenza ntoni nawe? Uzawuthenga igrosari, omnye uzawukwenza into ethile. Naw kwakuphantshwe ivili eliyi-1, do you think laa mtshato usazawusurvive? Ngoba benitshatele nijonge laa nto. Omnye ke ngoku unabantwana utshata because of inabantwana. Ungenile ngoku le nto zwapha. Ilife ayeyakho kubuyidicide. Okanye abantwana sebekhulile ngoku, okanye abantwana babhubhe nje. Usekhona laa mtshato because le ndodana ubuyitshatela ayisekho pha. Andinga-eda kuloo nto as besithetha ngemvelaphi oledi experience yam endikhule ngayo endlini ukuba utime walahlekela sisibhani, yabo. But oledi benalaa nto leyo ukuba okay sure zange saqala sinemali, zange saqala omnye i-breadwinner okanye omntu ethini. Isuke kulaa nto leyo ukuba okay sure njengoba sikule meko sikuyo njengoba mna ndisebenza ndizawuphuhlisa ifemeli, but wena as indoda endlini andizukujongela phantsi, yabo. Useyindoda, usenelizwi ekhayeni, so ndicinga laa nto iphuma emntwini laa nto.
yabo ukuba xa silipantshile ivili sizakwazi uba silibheje njani yabo. Kodwa yonke And because mna ndikatshati but ndibone nje ku-Oliet uba u-Oliet uyabheja apho kunomngxunyo khona yabo, uyabheja. So into endingayitsho ukuba as silulutsha, jonga umntu apho eza kubheja khona, apho usokola khona yabo, apho ulekha khona a-ede yena yabo, angalanduki, angakuhlisi ezindoda because yena ekugqibeleni uyayazi uba ngumfazi yabo, funeka ezithobile yabo. So ekugqibeleni iphuma emntwini laa nto, noba kuthiwa ivili lipantshe kangakanani sizalibheja ekugqibeleni. But into ekufuneka uyilumkele iyi-one, ungazutshata umntu ngoba umthanda. Uthando lusisibhanqa. Uyabona kule ndlela, ya uthando lusisibhanqa ngohlobo loba mna kule ndlela ndihambileyo ndibone abantu abathandane 2 weeks batshate, basatshate nanamhlanje bathandana nyani. Ndibona abantu abathandane for 11 years bohlukane, abantu baqhubekeke ngobomi ngathi zange bathandana and bengona ubona i-progress ezilifini zabo. Kunabantu abadibana one day bathandane, then the following day bathandane ngathi dala bezondana, ingathi babulalana ifemeli, abafuni ukubonana. So that's why ndisithi uthando lusisibhanqa. So enzama ukutsho Mayize ngapha uthando into ephelayo, akukho i-permanent. no Yonke into inexesha layo. no. So nayo uzayithini lena, umthandile lo mntu, umtshata kuba umthando, xa kuphele ulaa thando usekhona umtshato? No. So Nobe nitshatele idivorce qha endifuna uyitsho iyi-one, andisazi isizathu kodwa isizathu omnye nomnye wethu naso kuye. Sutshata umntu ngoba emhle, sutshata umntu ngoba umthanda, sutshata umntu ngoba ninemali ubona ilife izaba fast, sutshata umntu ngenxa yokuba ngaba ninabantwana. Okay, mna ngicela ubuze ke umntu omdala. Umntu omdala ebeke wabeka amazwi athi uthando is life basically. Yeah. In essence uthando bubomi. So No. Let me clarify that one. okay. I said life is like a question mark and the answer to life is love. is love. But you may comment? Okay. Ubeke question mark. Ndiyayiva lo mntu omdala. So xa usithi love is life bude. Lo mntu ndiyamthanda. Ndiyamthanda, ndifuna nokuxoxela ndimthanda nyhani. Yeah. Kodwa indlela aziphethe ngayo Yeah. ayihambelani nale ndlela mna ndifuna uphathwa ngayo. Uyandithuka, uhleli uyasela. Late night sessions. Kodwa ke ndiyamthanda. Ayisosizathu esi-enough eso for uba ndiqhubekeke kude kuyovalwa naloo nto. Totide till death do us part, sithi isilungu. Isn't it reason enough? Okay. Let's go there. Uthi lo mntu uziphethe kakubi, uyasela, wena uyamthanda. Uthando ayilonke uthando lokuba ngaba uthi uyathanda. Singamisinterpreti loo nto leyo. Uthando kukho umehluko ekuthandeni umntu nokuthanda. Okay. And xa bendisithi i-answer luthando, bendingathethi ukuthi hayi olu thando uthetha ngalo wena. You understand? Ndiseza kulo ndithetha ngalo. Alright. Like for instance, one will say, I love this car. You understand? Then ndiyamthanda lo mntu. Yintetho inye. Ndiyathanda ukufunda incwadi. It's not something that you can fall in love okanye ungathi i-solution life in yakho. It's just something, it's like a hobby ewuyithandayo. You understand? So ibuyela kulaa nto bendiyithetha. Kunentlobo-ntlobo zothando
kunentlobo zokwenza. That's why bendisithi fumana isizathu, tshata nazi kodwa ndisihilayitile, kodwa ungathi ngenxa yezinto uzayifumana apha kuwe ngaphakathi. Isizathu naso kodwa funeke ibe ngabisiso esi sendizibalile. Sutshata nomntu ngoba emhle okanye esebenza okanye unabantwana naye. It's like uyabhatala ngoku uyahlawula, uyi-guilty conscious now, unesazela. It's like uzijajile klari ngathi wenze rongo. Uzazifaka entweni, uzawuphela usisixhophaxhopha zala nto uzifaka kuyo ungaqondanga, because wena ufeeling ngathi you owe someone something. Then I repay ngelife yam ngokuthi ndizikhonarishe. Then those are the people ababuya bathini bapeyinte ke ngoku into zemitshato kuthiwa hayi umtshato is like i-jail. Because when you decided to put yourself in jail. So ifana nothanda. Uthando ke you can say uyathanda but ubungayimini ibingaphili. Like for instance uthanda isithi ndiyayithanda le light, you don't know i-code kwayona but still uzixelela ukuthi I like it, I love it, or wayivile kuthiwa iyathandwa, yabo uphele ufola in love because you've got nothing to tell. Awuyazi kanye intoni ethandwayo or kunjani, you understand? And problem yethu singamajita ke ngoku sibethakala kinto eyi-one, we don't want to talk about it. Singahlala so but ndifuna uba smart kunawe, ndifuna uba smart kunawe ngento yothando, ndibe ndingazifokoli ngothando. Kanti when it goes to abantu abangomama, aba bantu bathetha ngayo yonke into, even noba ubutsini lubusuku bonke, someone will know about it. Uzabe futhi ebuza uba inoba yenziwa yintoni, you understand? But nayo indoda ifela ngaphakathi but ifa phakathi blank. Yazi ningayiqala ngaphi kodwa ke injalo, because i-challenge esijongene nayo iyi-one. Umzekelo, nalo mntu umthathayo funeka umjonge because nitshata abantu abadala kunani. Uzawutshata umntu ozakwenza iphaphethi yakhe ungaqondanga. Yho, ningangontanga nibe na-17 or 16, ningathi minyaka ngo? Nibe na-24 no-2. Uyayiqonda uba ngapha umntu ona-24 umdala kunawo nge-4 years yonke? No. 4 years. Yeah. Kaloku umntu ongumama not ingqondo. Mandikunika umzekelo. Nizi-twins. Una-12. Nangu umntu ongumama ukhona apha endlini. Wena akho nix uyaziyo, useyinja nje. Awukaphumi nenwelane. Awukaphumi nenwelane, yayiqona. But umntu ongumama sekukho into ezithile, ubumama buyaqala kuye. Yena sephila le nto uzayibona wena ka una-16. At the age of 16, ingona uqala ubona ezinye ziphume namabelane intwana, ziyacuthuzela kwenzeka ntoni, azazi kwenzeka ntoni, ziphuma nenye intloko ngapha ezinye inwelane, uyayiqona? So wena okwakukuvuthwa kuqala phaa ku-16, yena at the age of 12 yeka nje kuba simkhusele, sekhuselekile klar. At the age of 12 semdala, ubuyela kulaa nto yasembo. Ngelaa xesha lakudala into yee-laws ezafika zazoshayipa into eyayisenzeka apha zinto ezazisenzeka ngelaa xesha, ngoba wesithi umntana akayeke laa nqanaba asosikanikwe nangu utata kuzinkomo. Imagine usita wakho na-12 uyohlala uyonguba ngumfazi wegqibhela elinemali okanye elineenkomo, you understand? Uyayibona? Yayihamba apho. So la ezalilo zaza for uzoshayipa, zasinceda, you understand, ngoba sasilahleka. Now enye into ephinde isibethe ke ngoku, wena ke ngoku thina apho sithetha khona kuliphaa kwelaa cala, kweli xesha ndiyabona senisiya for 3 weeks anisayi for inyanga. Ngelaa xesha ke ngo-3 months, uyayiqona? So kule 3 months uthi xa ubuya pha, uthi ubuya pha, jonga, uthi ubuya pha uzoxelelwa into enye kuba ngaba jonga ngoku intloko yekhaya. Ungakulinga uve ngomntu ongumama, akulinga uve ngomfazi. Zibuze uzowuxela uzolawula abantu wena. Utrene only 3 months. In fact masithethe ngeli xesha langoku 3 weeks ngobomi. Okungadibenanga nalo mntu but ubuya phaa sekuthiwa waphatha lo mntu. Yibantu lo mntu watreyinwa esemncinci. Ndizakwenzela umzekelo, wena una-16 uyikwekwe nje, usister wakho mandingakubeki u-16, mandibeke at least ku-14, usister wakho una-9.
kungomgqibelo aniyanga esikolweni wena uvuke early ngo-8 phrutshu wahamba nosista wakho uyavuka phrutshu usesitratweni una-9 njalo xa edlala phaa kujongwa ngokubetha u-11 ushiye imandlalo phaa and sasihlala naphantsi ke thina ngelaa xesha. Okay. So njengoba kunjalo ke masithi ke ngoku yintoni eza kwenzeka kakubona naye uphumile wayodlala Nomvula izapha into yokuqala ezakwenzeka iphi uzawuchwakabhedla apha esihlanzeni uzaba ngumfazi onjani endlini into ezawuhamba ingena isitrato ngeenyawo ezinemihlisela yonke laa nto yodlala, you understand? But when it comes to nina ke ngoku hayi iplanja hayi yodlala like xa ibuya nansi awulambile hayi injanjele ujongwe njengenjanje until uyorisha la 21 xa uthi yawela ke ngoku xa ukwi-21 uthi ujike lapha la 3 months uzocela hayi phelela ngapho masithi ke ngoku nithunywe etawuni ke ngoku funeke kwenza igrosa yiphi yakhe indima because ilist yegrosa ipha kuye uthenga izinto hamba nomntana umphathise uzawuthenga wena uzawubeka emagxeni eyakho nje kusetyenziswa la mandla ngoba unuthi endlundu. So now kuzixesha ke ngoku loba ngaba wena ke ngoku manitshate ke ngoku utshatile ngoku nomfazi uqala ubona ingathi lo mfazi lo uyayimisuse imali engakho ngathi sisebenzela igrosa ndizawuthenga ngokwamakhalalo mama ekhaya hayi inanantsi 500 ngothenga ukutya sibone kuya kuzasilasta na ntoni yokuqala ezengqondweni kuwo notutywala kuziqamba lo mgubo ucinga nge-10 kg or 12,5 yepapa 10 kg ye-rice ne-10 kg yeswekile ucinge nje ngetyuwa ogqiba uzizwe kaloku neflawa but seyiphelile uze uzibeke phakathi umntu ongumama akho mbane nakho ne-oil akukho netswele kuthiwe pheka uzayijija ngantoni lo into uyazi lirambane upheka laa mngqolowo ika nje ngendlela ubuyithengile ifish oil uzamane ugcinzi laa oil nto uzawutya le nto xa ejike lapha ke ngokuyena esiya ngokwakho ufumaniseka kula 500 iyi-1 yefowunini kunekhabheji noba ikona kunetapile kunantoni heyi ide namagxa iqonde ajonga ngoba ikhona encedisayo apha phitshiphitsha uhambe naye laa mntu ngalaa mali iyi-1 wenza yonke laa nto abuye netshintshi uzibuze noba ndenza njani because batreyinwa aba bantu besebancinci wena kayothenga umzekelo kusasa uyazazi ufuna isikiphu esithile kamakamzi uhlapha nje uthatha eza sikiphu yabuya aba bantu bathatha the whole day for ujonga ngelo xesha uzawuthatha nje into encinci yena zikapheleli uyayiqonda because batreyinwa ikhona into endifuna ueda kuyo like the reason why amadoda nowadays engakwazi unantsika open up because zonke into ezi-open up ngazo ebafazini bazisebenzisa against thina xa ixesha lo like ngase siyaxabana uzosebenzisa zanu uba that's why u-actor so because utata wakho akekho ebomini bakho eboyizana. So that's why amadoda amaninzi akakwazi open up ebafazini babo because zonke ezaa nto bazithetha bazozibuyisa bazithetha xa sixabana. So I feel like no okokuqala xa uzawuthi awukwazi opena apha andithanga mnahamba uvuleka noba kuphi kodwa kwinto eyi-1 if bangabe uyazazi buzafuna umtshata lo mntu ubuyazazi ufuna into nalo mntu exhathisileyo don't start i-relationship phezu kwelies suxoka qala uzamkele before wamkeleke then izinto zakho zizawupopa and ungakhuphi ngoba ufuna usizelwa because ikhona nalaa nto umntu avule kanti ufuna uzibonela usizi uzenza usizana apha xa siba ngoku uzawuncumuthekisa umntana abantu akasakwazi nomuva ngoku umane ukhumbuza laa nto because of utata undiphatha so because of 1 2 3 no funeka uzazi wena sewungutata ngoku once uthatha eza step sewungutata but ufuna laa nto ikhontyunywishe okanye uyistopha phaa then idiphenda kuwe ke ngoku oyena mntu une-direction entsha nguwe. So ikhona into ebendifuna uyibuza nam ukuba as i-question ovala leyo because atomos sesingapha ke hour sikhavile so i-question over kabethi question yakho then sivale bethi question yakho sivale. Like according to your academic like experience nento yoba apha
ufila njani wena like ulutsha luyayimisuse like le freedom lifumanayo umzekelo yabo because ngelo xesha leni babengekho yena isifast mosibazakho zazingekho ezi zinto zoba ufumana imali esikolo ufumana accommodation funani like iyonke le nto nizenzele ngokwenu abazali benu bayenze yonke loo nto like ufila nje like ulutsha lisebenzisa rongo le nto lifumanayo na ingaba wena ucebisa luyenze njani okanye yabona ufuna ingcebiso yakho nje kuloo nto. No, uyabona ngamathuba afunekayo lawo ngezona nto zifunekayo ezo nezazilwelwa. Uyakhumbula ngoku singena sikuJuni soon apha ezintsukwini kunabantu abafayo ukuthi makube nee-benefits ezimila kulolu hlobo. So now if bangaba ulutsha liyamisuse ezo opportunities zinjalo ifuna kwalona yilaa nto funeka isazela siphile ngoba kwachithakala igazi ukuba ngaba kubekho ii-opportunities so iSouth Africa umzekelo urhulumente esinaye usizamile madoda. Sensitsho apho sisuka khona nendlela ekenzeka ngayo ngoku kuzamekile kwayinto ye-RDP House leya kwa-RDP House kunee-countries ezingayaziyo loo nto uyayiqonda kwezinye zithetha ibill uthi ubuya phaa nantsi ilowuni yakho imile ngapha